Ja, Freunde, wir haben's gleich. Endspurt. Ja, ich sag mal, das war das Fundament, oder? Was möcht ich dann da? Da möcht er mittendrin ein Obsidian Brick Wall. Nicht dei Ernst. Und sonst nirgends. Ja, da wieder die Wecke rum. Die obere Lage muss weggehen. Drunter net. Da kann ich mich gern um. Wie weit geht denn das? Bis daher. Was möcht er da dort? Da, wenn er meint. Wenn er meint, dann kriegt er en Dreck. Haben wir ja genug. Moment. Da möcht er en Peakstone. Geheiligt werde mein Peakstone. Was möcht er dann da? Weiß man das? Was sagt er? So weit oben nicht, oder? Ja, groß möcht er. Wobei, da kommt Beginn um. Den depperten Groß. Jetzt könnt ich allerdings, ich weiß ja nicht, das könnt ich noch herwerfen, oder? Damit wir Stein haben. Slabbies. Moment, komm ich gleich damit. Grasslabs. Ja, und da wieder? Da nix, oder was? Ja, da nicht. Der möcht da oben. Das is im Grunde grad da die Stickel, oder? Ja. Das mit die Grasblöcke machen wir noch. Dann hätten wir die weggert. Und dann könnt man noch schnell in die Höhle schauen. Ich glaub, das Blöde is, ich hab keine Bomben mehr auf Lager. Für den Höhlenausflug. Ja, so mol. Mir dut da schun de Finger weh vor lauter Klicken. Pass auf, die Dinger da. Ja, da bin ich mal gespannt, wie das ausschaut, wenn's fertig is. Wahrscheinlich eine Katastrophe. Moment, da will ich die Blöcke haben. Haben wir denn noch irgendwas mit Gras? Da vorn. Also die Schrägen. Und da mit der Grastreppen. Hab ich den Mund. Hab ich die gecraftet? Nein. Net, gell? Ja, gut. Acht Stück. Ja, das schaut jetzt schon aus wie eine Katastrophe. Pass auf, da haben wir kein Gras mehr. Stone Pad. Wo war denn der? Den wollt ich da haben. Ah, da is noch Gras. Ah, da net. Ja, da musst du dich richtig konzentrieren, gell? Damit nix verkehrt sitzt. Was wird das da sein, ha? Ja, drunter. Das, was da rot leuchtet, da möcht er Gras haben. Da kann ich mich gehen haben. Wobei, da net. Ja, da möcht er wahrscheinlich was anderes haben. Ja gut, auf der Ebene schon, gell? Aber drunter mein ich. Also reicht nie ab mit dem Gras. Den mein ich jetzt schon. Was soll denn das werden, hä? Ein Irrgarten. Aha, ja, pass uff. Do noch raus. Ah, do net. Un do möcht ich widder des Pflaster haben. Ja, wart emol. Den wollt ich. Ja gut, ich dät mol sagen, des war's erscht emol, oder? Beim Bau des Schlosses. Ich mein, des Fundament steht. Ich mein, des wird noch länger dauern. Ah, do möcht er noch Lapis. Her damit. Ja, do hinten muss ich noch graben. Schon okay, uff die Ebene. Do muss ich des noch wegbuddeln. Do kemmen wahrscheinlich Steiner her oder so. Wie schaut dann eigentlich die ganze Sach von unten aus? Eine Katastrophe schon. Ja gut, do kann ich noch en Keller bauen. Falls mir langweilig wird. Jetzt könnt ich eigentlich des Ding mol schnell deaktivieren, ha? Ach so, do is widder blau. Gut. Macht des kee Ros noch? Schaut nix aus. Na gut. Los, aktiviert. Jetzt könnt ich noch in die Höhle starten gehn, do unten. Was möcht dann do noch? Raus. Des heißt aber, ich muss jetzt erscht emol mein Inventar laden. Ja. Pass uff, erscht mol zurück. Oder, wart emol. Ich könnt mer doch eine Kiste bauen. Ja, wo is des Klump? Steinkiste. Nimm die doch. Für des Schloss brauch ich noch des Klump, gell? Geb mir do her. Des loss mer do. Kee Ros brauchen mer. Des nemmen mer mit. Stone Block Wall brauchen mer aa beim Schloss. Ja, passt, oder? Erscht emol. Un jetzt brauch ich noch e paar Extraktoren für die Höhle, damit ich den Kram fortbauen kann. Ja, do schau her. Do drin gespawnt. Ich weiß ja net. Sollt ich des vielleicht beleuchten, ha? Hauen die ab, wenn's dunkel is? Ich weiß gar net. Diese depperten Schweine. Pass uff, Maschinen. Wo denn die widder? Advanced Extractor. Der normale. Was sagt mei Schwert, halt des noch aus? Oder brauch ich jetzt was? Wobei, es geht schon noch. Meine Tannenzapfen, die brauch ich so beschissen. Oder hab ich noch Bomben, ha? Was sagst denn? Net, gell? Doch. Explosivbomb. Nimm mit. Armor Piercing Bomb. Leder und Crystal Shard. Wart einmal. Ja, so is es net. Ich bräuchte mehr Leder. Das heißt, ich muss wieder mehr schlachten. Ja gut. Das war's. Die Samen weg. Doch. Dann nimm ich noch. Pass auf, meine Tränke mit. 37, langen schon, oder? Was brauch ich noch? Mehr Extraktoren. Super-Extraktor, ja gut. Den muss ich erst mal erforschen. 20. Wobei, 30. Jetzt hab ich 55. Advanced Extractor. Da brauch ich noch Obsidian Slabs. Obsidian. Haben wir keine Slabs mehr. Ja, alles geht aus, gell? Ja, gut. Den hab ich 15. Ja, das wird schon langen, oder? Oder warten wir noch, hä? Hau ich noch ein bissel was durch. Ja, wir müssen dringend Eisen finden und Obsidian. Das wird nimmer lang langen. Was sagen denn meine Tränke? Kann ich mir noch was brauen? Basic Health. Advanced Health. Oh. Boss Hog. Davon hab ich grad eins, gell? Corruption. Ja. So weit sind wir noch net. Basic Health. Ist das besser? Bogwater haben wir net. Ja gut, kann ich mir net machen. Advanced Heat Potion haben wir net. Also war das da. Na gut. Wobei. Soll ich das ausprobieren? Ja? Da brauch ich das Horn da. Moment. Leafy Leaf, hab ich sowas? Schon, gell? So grad noch. Direkt, das hab ich das freigeschaltet. Was brauchen wir da für alles? Pflanzen, Leafy Leaf und Gizzard, Gizzard. Ja, das ist das Zeug von die Händel. Ja, was sagt denn jetzt? Bist fertig? Jetzt hab ich 20. Passt schon.